Hi guys, hello bantase. Ndiyanamkela kwenye ivideo, kwenye ivlog. I welcome you. We have another vlog, we have another video. Eish, mara le video, I just hope it makes it, because if andikwazanga uthatha ii-clips ayizolenza ixesha. Anyway, this is my Tsiki vlog. I can't believe I'm saying that. Anyway, this is my Tsiki vlog, guys. Sanibona ndi excited. Ivalo ndinalo lithi kukukuku. And anditholanga because ndithole because inwele zam sezimbi. Anyway guys, I just came to say hi so that just in case I do not make it back here to say welcome to this vlog. Sensenza nje yabo, senilungiselela. Andisenawari guys. But guys, do not forget to like, do not forget to subscribe. Just in case I don't see you again, I will make a voiceover. Please guys, if you do enjoy the video, please make sure to like, comment, interact, whatever it is, just do it. But don't forget to subscribe. But anyway guys, khathi ke sipakishe izinto zethu, zombonise outfits zam. Nje, yayibona ndine outfit ke ezizaphaya ezilalini yabo. And then naxa ndilapha eCape Town just for a change endizawunxiba. So I'm gonna show you guys, yabona, and then nizobona into zakhona. Okay, masipakisheni, mandinibonise outfit zam. Ndi-excited at the same time, angisoyiki bawo. Bengiyaphi moyingcebe, bengiyaphi? Khawuthi ndipakishe, khawuthi ndipakishe. Nazo ke, ehe, yintoni ngole mdaka? Okay, ayisuki. But ke nazo ke, nantsi outfit yam le yokuqala ke, obviously. Ndizawunxiba lena that day. Ndizawunxiba lena and then ndinxibe nalena at some point, then ndinxibe leya xa ndilapha eCape Town for change of clothes. And ndizanibonisa ke ngoku xa sendifakile iisheti zam endiziplanayo of some sort, yabona. Nazi ke ii-outfits zam sendizisotile ke. But ndiyayazi uba ingenzeka ndingayenzi yonke loo nto, yabona kukho ii-chops. Who's gonna wear ii-chops phaya kodwa kukho umhlaba obomvu? Ungandibuzi uba kutheni ke ndiyazi uba kukho umhlaba obomvu, but ndizazinxiba ezaa chops for i-photoshoot. Mhlawumbi xa ndisiya etawuni or something, you can never know. Funeke ndibe prepared for whatever comes. Uyabona, bakhona abanye oomakoti phaya, mhlawumbi bathi masihambe siye endaweni ethile. Uyabona, ndibe sorted, so that's why ndinee-heels. Ndicela ningandijaji. But obviously ndizawunxiba iteki most of the time. And yeah, yabona this one, like I said, eziyana ayizoza ngoku ndisandonxiba. Mhlawumbi xa sendizohamba ke ngoku ndizonxiba the green one. Okay, this is exciting ke ngoku. But nazi outfits zam, ndizahlala about 11 days I think, if not more. But iisheti zam ziyi-9. Ngunondroko ke guys lo niwubona phaa upinki. Kuthiwe kunxitywa lo nondroko, not lo wenimaziyo lo usilk, no, that one. Then ikhetshemiya ke leya. Okay, eziya izikhafu zizikhafu zezinye izikhafu. Ezaa zikhafu ke ndizazinxiba xa, yabona mos sendizibonile kuTikTok. Zipopular, so ndizazinxiba xa sendifuna uba within the people. But ezi zikhafu ndizibeke apha, ndizibeke just to match. But xa ndiphaa within the people ndibona abantu benxibe izikhafu zabo eziqamqam, ndizawuba within ndithi nca, uyayibona. But xa sendizinxibele ke ngoku ndifuna uba matchy matchy, I'll wear this scarf. But yeah guys, yabona khona nejezi just in case kunetha ecofimvaba okanye kubande or something. But I doubt ndizayinxiba leyana ngoku ndisebenzayo, uba mhlawumbi ndiya somewhere, mhlawumbi ndiyobona ekhaya or something like that. You can never know. Okay, now I'm excited. Ndiyadlala and worried. Okay ke guys, ii-outfits zam ezi. Naso ke. Okay, maside sihambeni. Maside sihambeni. I'm sure you guys are like, this is not what we signed up for. Thina sifuna uyobona. Sifuna uyobona xa sendinxibile. But yeah, that's it ke guys. Masihambeni. Masihambeni. And the next time you see me, it better be there. I'm joking. Mhlawumbi uzondibona apha endleleni, but masiyeni. Nangu. Nangomakoti, ayi na. Okay, cut cut, makhe ndihambe. Safika sonke simini akangile sibuye lolini. Into esokothi xa ungafuni ubhatala apha ne-cash. Oh. I-order yakho ifumana kade because akona ngona zokwenza i-payment. Ibe i-order kudala yenzeni. Yabona ngoba siyikhangela le shop, sincede singalantuzi phaa, sincede singathengi. Yabona besizithenge ePick n Pay. Oh, sizozithenga apha ngoku. Lapho intombi yakwaShongwe ayibiwanga, ayishweshwanga. So sinobungqina ke ngoku kubantu banabo samankirene xa simhlola begusha lesiko lalapha, umfazi ke yomthini ekhayeni umntu emva ngegusha ukuzathi athi xa kuthe. Ningabikho confused ke guys, sifikile apha, sifike ebusuku. So utsikiwa kule ndawo wenziwa ebusuku. So xa ungena apha funeka ungangeni unxibe iimpahla zentombi, hence ndinxibe ngolu hlobo. So siye sakhulela ngaphandle ke, safakwa amabhayi and then sangena eyadini, and then xa songena eyadini ke ngoku bengona kuxhelwayo igusha. So apha besendingenile, baxhela igusha, bayisikelela ke igusha apha ke ngoku. Ngoba sasikelelayo, abanye babe besotha, kojiwa isiphika. Le ndiyityayo uyibonayo ke ngoku, ndiqale ndatyiswa isiphika. Apparently akufunekanga ndityiswe isiphika ndinwabile, funeke ndiguqe. Yabona ke, ndityiswa ngubhuti walapha, ngubhuti oza phambi kwakhe lo. So funeka utyiswe ngumntu onomfazi, ongumfana ongenamfazi akufunekanga akutyise. It makes sense, it makes sense, obviously it makes sense. So ndityiswa ngekhuni ke, ayo-fork and knife le. Ayitepini ngapha ngabo. Uyandingxamisa nondingxamisa, caba funeke ndivele ndiginye nje. As you can see ke uba ndiyatya, ndiyazityela ke ngoku, sendiguqile, nditya esaa siphika bebesojile. Hence ubone ngathi khona ilight ke ngoku, ngulaa mlilo wesiphika lo kojwa kuyo phaa, and funeke ndiyitye ndiyigqibe. But ibimnandi ke this one at least. Yeah, obviously it's like ibraai, ibimnandi this one. Sayithanda ityiwa thina. Inyanzelekile igqibele nyama. Iyawutyiwa uba. Oh, nawe uphoshiwe into enayithatha. Hayi. Hey, Wasitya isiphika sakhe futhi. Hey, ngathi At this point liyanditya ikhuko, liyanditya, linditshopha emadolweni. Ndiye ndanikwa igama ke ngondisatyayo, kwathiwa ndingusisi uyazi, inkosi iyazi, wena Thixo uyazi. Unyobile nyhani tajuku, nam kho nto ndingayiqondiyo kwelaa gama. Ndandiplenile. Wawuze nayo unelakho igama alapasa. But into wazithiya ngokwathi alapasa. Oh, hayi bo, le nto lamagama apasi wonke icacile. Ngoba sendisithi thini? Mna bendifuna nje anikwe la magama onosakhele, uyayibona la magama? Ekophulo ke ngoku kwangena umkhono nonjeke. Yabona apha ke ngoku ngqungqile umkhono nenjeke. Funeke zityiwe ndindonke ke, but obviously khange ndizigqibe. And then ke ngomso ke ngoku it was the day ndanxityiswa ke ngoku apha, but ndivuke ndisanxibe ezaa zinto, and then later on ndanxityiswa before ndiyobonwa phaa kulaa ndlu inkulu ndiyalo. But obviously akho video because akufunekanga bandazi bathi nanku umakoti wevlog. So bendisazibambile kancinci, yabona uba ndaphambili nefowuni iphethwe ngusibali, usibali khange angene kulaa ndlu ngoba bendisaziswa phaya abantu babe bezibika ukuba ngobani, ngabaphi and all that. Heyi, iyasokolisa into enxitywa apha, but obviously apha bendingasazinxibisi, bendinxityiswa. Uzikhupha uba usazi ntoni wena Yho, uba zithini. Ubrother uyazithanda izinto, ungena phi yena kwisipeliti uba silahlekile kwaze kwathini? But the journey of wearing all these things ibe exciting ke wethu, uba akunxitywa sikhafu apha, kunxitywa itawuli and then wombathe ibhayi. Kwezinye iindawo kunxitywa isikhafu and then Utata le nto ibhayi. ndimnika yona, bendisithi So, mandimnike yona igaliki. uyabona, uhamba Le bendiyidibanisa kokufunda. namanzi. Indaba yetawuli nam bendiqala uyibona apha, and obviously kwezinye ii-videos, but I never understood. But apha ke ngoku I got to wear them. And then ke ngoku funeka zikhululiwe, and then xa zikhululiwe bengona unxiba isikhafu. Uyabona? Yeah, eli xakatho ke liyasokolisa ukwalo. Oh, sesifakile, ndiyabona oko besifakile. Ungagqiba chama. Uphoshi usengiphoshana ngo. Ngoku alibala kwayena kuqala. Hey, umvumbilisa. Ewe. Inje le nto umntu aqala aziwe kuqala. Umntu ufana waveka angaziwa. Kungcono kwa ukwaziwa mntase. Qinisa ukungena kwindawo ongaziwayo. Uyabhanqa. Nantso. Incinci yona. Nantsi inyuka kakhona. Nantsi inyukile hayi. Wayitsala. Ubefana uba kukhethwe bani Jobela? Mamtili zangangena apha. Ibunzi ke ayiphumi. And then ke ngoku ndathwaliswa i-cashmere. So xa uqalayo ke awunxibi apha, awuvele uye straight kule ishayinayo, uqala nge-cashmere. And ke ngoku i-cashmere yakho funeka ibe nelaa msila uphaa ebhek. Andiyazi uba yintoni, but kukho laa msila funeka uwukhuphe xa uthwala. And then xa sowukhululwa ke ngoku laa msila uyatsho, so you can wear uyayiqhina. So apha funeka ndinxibe le u-cashmere. Ibincinci ke i-cashmere ebendiyithwalisiwe. That's why ke ngoku bekunzima uyiqhina. And iyaqina sana. And apparently kuzungabi kufuneka uthwale something else emazantsi, something like into emhlophe or something like that. But I can't testify to that because I haven't tried it. But ibindiqinisile, that's all I can say. Ibindiqinisile, so mandinyenyise. Funeka unganyenyisi such that ibunzi livelile. As you can see apha ekugqibeleni uzobona, funeka ibunzi lisithakale because uselikrwala, yebo. So andifuni hayi utheni uthwele kanje. Funeka ube likrwala. If you remember leya yokuqala, laa part yokuqala kundibonile bendigonqile. Apparently nalapha bekumele ndigonqile, but andigonqiswanga kakhulu ke because funeka usithi ibunzi, uhloniphe. Ndiqonda ke ngoku njalo. I hope you are learning something new. Ungasuka uthini ufaka iteki zabafana iteki. Usijoma iteki. After ndinxibile ke ndasuka endlini enkulu, ndabuya ndaphinda ndahlala ekhukhweni lam, ndagqibezela umkhono wam wayizolo. Ngulaa mkhono wayizolo ke lo, ndisatya wona ke. That was the favorite part, utya laa nyama. Izolo khange ndikwazi uyitya kakuhle kakhulu because ndiye ndagqibezela, bendityela nje ke nenqathi. So ngoku nditye kakuhle umkhono wam. I hope. Okay, let me not hope. Let me not say what I was thinking. And then on that other side, abafana bebesebekhona, babe besityiwa ngumkhono. Oh, usibari wam. I mean, yeah, uyayithanda inyama. After that ke kwakukho amanzi. Yho, this part. Itanki kwakhethwa elikude. Itanki. Yho, funeka awuphathi ngesandla, funeka uncekelele. Not uncekelele, but funeka uthwale entloko. But izolo bebethe ndizayokha emlanjeni. After ndibonile ngoba ndikhe etankini, I was so happy. So funeka uphathe iphele ligcwale, ulithwale, ucike, and then ube phaa. And mind you ke sana, andihambi phambi kwendlu because kukhona isibaya, yebo, ithango ngamanye amagama. Actually kuthe ndisithi sisibaya ingandingumZulu, kukhona ithango, yebo. So andikwazi uhamba phaa phambi kwethango. So funeka ndijikeleze emva kwendlu, long route to freedom. Yes. Funeka ndijikeleze emva kwendlu, alisindi iphele, alisindi iphele. Okay, umstem hayi, ndathwala iphele, ndaba phaa phakathi. Hey, this other day ke ngoku, just putting it out there, bekunetha mos, ndakhibilika ndiphethe iphele kanje. So this is the route I was telling you about, phaa emva kwendlu. So this is, yeah, akho thango ke apha, so I can walk in. Ungathi ndihambe apha namhlanje qha the whole time. Bendineentloni ngabo because besiphambi kwendlu, abantu abadala bakwenye indlu aba bezileyo, so bendingafuni bendibona ndithatha ividiyo. Obviously guys, ndisazibambile like a little bit. Mandizi-introduce uba ndomane ndivloga, so funeka ndingabi yiloo girl ndifika, so beneentloni, but yeah, ngikhumbuza the days. Vula ipolisi. So at least this is not new for me, ndandikhe ndayenza before. Yayibona, ufuna ndijime nyhani before ndigoduke. Umntu wam usayongeya, bangena elalini, inde into yamadoda, baza kushiya, bazokushiya. Apha ezantsi? Elalini, bakushiye phaa endlini. Oh, apho ugqiba undibonisa khona. Sesihleli, abantu bemkile, then abekhaya bashiyeka ngoku, as you can see. Umama waphaya singabalapha, singabaphi phi phi phi, uyabona ezaa talks zabantu baphaa emakhaya xa bezazisa. Ngapha. But it was a success, it was nice. Ungathi ke xa undibiza. Ndisazoziba guys, I hope ibishort laa video. Ndisazoziba, abantu bamkile noko, ngoku ndishiywe ndodwa. Ndisazoziba, nazi ilali zam, iilali zam ezintsha zibuhlungu, impundu likhukho, zibuhlungu. Phakathi ndiyogqibezela izitya. Oh, I didn't mention ke, bendiye ndalala ekhukhweni ke nosibari phaa endlini enkulu sobabini. Sabeka ikhukho, then sabeka umatrasi, but besileli phaa sobabini endlini enkulu. Imagine, I felt like ndingumntu omdala. I felt like ndingumntu omdala because I was like, zezinto ezenziwa ngumama notata phaa endlini enkulu, so now ndim endlini enkulu nomntu wam. Cut, cut, cut. Abekho. Oh. Khawuleze. Yabantu. Andisadinwe. Zimbizeni. Andidinwe. Zam se-intact. Day 3. Andiyazi uba ndenze njani uba ndisurvive. Ziyabuya. Umzimba uyiqhelanga yonke le nto yenziwayo ngoba kumhlungu apha emqolo. Uzuqonda ixesha ngoku ngu-5, ne, past 5. Sendiphekile, sendiphakile. Ndizolala ngoba ndiqonda uba umntu uzazifudumezela. Hayi, ndizolala nkosi yam. Uyabona amanzi am ashushu ngoku, ndizohlamba iinyawo zam, ndihlambe umzimba, ndilale. Hayi, ngu-5 o'clock, hayi zabuya baba. Umntu owathi eFaziland is easy. It is not easy. It is not. Yho, saze safa sibancane. Xa ndiqalayo sibingayazi ndibhijelwe. Hayi, ngaphantsi ngapha. Ngaphezulu ngapha. Nditsho loo ndithi uyayitsho ne, but xa sowuyenza. Yo guys, I feel bad because I couldn't vlog ngoba ndisenza i-Christmas food, but siyenzile i-Christmas food i-seven colors, uyazazi mos. Several colors, yes, ngiyazi. But asikwazanga ke because obviously abantu bebekhona ngosiphekayo. I was like, I don't want to be that girl. Ingathi ndim nyhani. Uyambona? Hayi, swele umntana ufana nodama. Phofu ke it makes sense because ubhuti wakhe ufana naye, like bayafana, hence umntana kabhuti wakhe. Uyancuma naye. It was so cute. Sathatha pictures. It was so nice. It was so nice. Besinxibe Christmas. And the next day. Yho, iyasokolisa guys. Ezi zinto zinxitywayo zininzi, but itawula ayisokolisi yona at least, but iyathanda ukuwa, ndiyibone seyisemazantsi. Andiyazi noba ityhibile ke amabeleni or what, but into esokolisa kakhulu it's the lixakatho nale qhiya ke because of uba incinci, and then mafuneke ndikhuphe nalaa nto iphaa ibhegi, sometimes ndilibale, and then umamazala athi hayibo namhlanje kutheni ungayikhuphanga umsila, yebo laa msila funeka uwukhuphe ke sana. And it's a must, umakoti makanuke kamandi xa esenza iti, emane esithi ha xa emane esa iti uba funeke unuke kamandi. It's a must guys, it's not kuthiwa kuthini, it's unnegotiable. But yabona at this point besendingumaster wexakatho because as you can see it's like 1 2 1 2, and then bengumkhono. But yeah, besendi-used to unxiba izinto ezingaka. Yho, besisokolisa xa kufuneke uyochama okanye xa ndithathe inep. Yes, bendiyithatha inep guys, ndingakwazi ulala ngazo, and then ndibizwe funeka ndikhawuleze ndiphinde ndinxibe. Yeah, umntu wamadoda, indoda must work, indoda must look like this, ibe mdaka. But okay ke usibarile, but ke he must look like this, inxibe igambotsi ibangene. Nzima guys, ndikhangela inetwork. Jo, ndiyibeka emthini. Yho, akunzima. I wish bendiyivlogile nale part, but ibisendlini. So later on that day ke ndiye ndakhululiswa ixakatho nebhayi, yabo, because I was going home besiyobona ekhaya, so ndazikhululiswa ezaa nto. But bekuseku after 7 days. Yeah. So kusekhaya ke apha usibari meets udada the first time. It was so nice to see. Babonda kwayiloo nto. Bekumandi shem babona bebonda. Uyamazi umama already, wayesedibene naye, ningayithethi, but kudala wadibana nomama. Then hayi ke iindaba bezingapheli, so funeke sihambile ke ngoku. Hayi iindaba zipheli ke sana. Bayalingana futhi, okay, usibali umde nodada, but yeah, it was such a nice view to see. Yeah, and then sahamba after that sayobona itshomi yam. Kuloo tshomi yam unomakoti naye kowabo. So ndakhe ndaphumla wenzelwa ikofu ngumakoti waphaya, and then after that sabona imoto kaNtesh, my friend, because uyothenga imoto entsha. So I was like, there's no way ndingayoyibona. So ndayibona ke sahlala, yho siye sahlala maybe about 2 hours phayana. But it was nice catching up and all that. You can see guys, they're excited. It was so nice to see. Ayisandifaneli khona. Okay, and then sahamba ke. The lollies. And just like that, we are done. Next phase. Bengicela uthi hi. Yazi ifestile ngivulile. Ubona ngethi impukane. Wena uthule. Uthe nqa kunje. Guys, baba yini? Just like that ke guys, iphelile into. Ayiphofu ayiphelanga yaqala. Uzi-adjustele ziphi? Beni-adjuste. If ubukele wade wazoyigqiba, ndiyabulela guys. Thank you so much. Don't forget to like, don't forget to subscribe. Guys, I promise next time the go I will try and do better, because at least ngokusensazi uba ndingulaa makoti wefowuni. Ndiyadlala.